INkosi yoxolo mayisikelele. Amen. Mandiwubulise ke wonke umnquba kaThixo. Nkosi yam. Amen. Ekhaya lakwaba ukumkani. Amen. Bazalwane nangixolele. Nkosi. Ndikuthathaka kakhulu. Amen. Kangangoba andiyingcwabanga inkokeli yam engubawuthi. Intliziyo ifuna ndawuwa nemithi uba kuyahamba. Ndawulaliswa esibhedlele. Uyaphinda ngoku kuzawungcwatywa uba ukumkani. Amen. Kuveke mna ndifuneka esibhedlele. Athethe. And ndiyeva uba kuyanyanzeleka uba mandifuneke. Lo mama kusehleli. Nkosi yoxolo mayisikelele. Amen. Ndifuna ukuthi ke kungabikho laa nto yokuthi laa tata unjani yena uhlala phantsi akacula kanjani. Hayi, ndicela nikhule iintliziyo zenu. Bayandazi abaninzi uba bendifudula ndinjani ngaphambili. Nkosi yam. Nje eyona nto ibangele uba nam manditshutshise ndizofika ndicele ebantwaneni bandikhwelisa ke enqwelweni yile nto uba lo tata akukho bazalwane apho safikelela khona ndingazange ndimbone efika. Ebefika noba kuthi ilanga liyatshona uba ukumkani selitshona ngqu qhamuka uba ukumkani. So ke ngoku umntu onjalo kangangoba mna bendingafani naye ngoba zikhona iindawo bendike ndingaphumeleli, kodwa yena ayikho indawo engandikhumbula efuna uphumelela. Naphaa ekhaya esingcwabeni wafowuna wathi inqwelo yakho nantsi ifile apho sazama nomakhenikhi. Ndamphendula ndathi apha ilunga khona uzuvela uthini ubuyele endlini, kodwa mhla kwakuhlanjululwa wafika kuqala. Ndifuna ukuthi ke utata ebekhuthele, ngoku ndizawunikeza inkokheli yam, umntu owandamkela apha eBhetesayida, futhi ndiyavuya uba ndikubona. Avulekile amasango ezulu. Ezulwini. Uyawabona amazulu. Avulekile amasango. UThixo ke makabe nathi. Mandibulele ke kuba uSindi nebandla lonke, oomongameli nabefundisi bonke abalapha ngaphakathi. UThixo wethu ke makabe nathi. Bantakwethu, sizawukhuthala. Malibongwe igama leNkosi, sizawukhuthala. Aliphazami igama elithi ukumkani ebekhuthele. UThixo ke makabe nathi, yaye asithengi laa ngubo okanye asithengi lo mzi wakho. UThixo ke makasithande. Silapha nje kungenxa yokukhuthala kukakumkani. Malibongwe ke igama leNkosi. Into yokuqala emandiyenze before ndiwelela kwezinye izinto, uthi uba uSindi xa egqiba uthetha uthi apha eBhetesayidi nanku umntu owamamkelayo wamfaka ngaphakathi. Ba uMadolo, nam ndifuna ukwamkela umntu owandifaka ngaphakathi eBhetesayidi. UThixo ke makabe nathi. Xa ndiza kwamkela le nkokheli, nanku umntu owandifaka apha eBhetesayidi. Malibongwe igama leNkosi. Ubomi bam bonke endabutyayo ndibutyela apha eBhetesayidi, ndabutya nale nkokheli. UThixo ke makabe nathi. Ndifika apha eBhetesayidi, mfo kaMadolo, ndingumzalwane. Nangu umntu andikhulisayo. Ndafikela kwesi sandla, nanku umama wakwakhe. UThixo ke makabe nathi. Wayesavuma gqithi umama wakwakhe ngoku. Malibongwe igama leNkosi. Ndomkelwa ngabo apha eBhetesayidi. Kwalondonga ziyaduma. Yiyo lindaba. Ubaba. Yiyo lindaba. Ubaba. Lodwa mani libe lapha esitishini. Uzuqina phezulu. Sisabheke eholweni kukude apho siya khona. Makabuye amaxhegwazana. Basala nganto ngoba uxinene ngapha uba wethu ndobumkela ngelizwi phaa eholweni. Nkosi yam. UThixo ke makabe nathi, kodwa bendithanda ukuthi uba umongameli apha phantsi kwesihlahla ngasentendeni ihle lapho indoda enkulu uAbraham, ithi incwadi kaThixo ungendevile kudlula amadoda ngendlela apha esitratweni. Uthi umbhaleli wethu wawajonga lo bawo, xa ewabona wawabona into okokuba la madoda ngamadoda avela koThixo, ngaba sesithunywa zikaThixo eziwaphuma waphuma ngegeyithi wema ngaphandle wawakhweba la madoda, uthi yizani, yizani, hlalani apha phantsi nikhululeke ukuze mna ndingene ngaphakathi ententeni kuzamaqebengwana namanzi nihlambe inyawo. Awu atshi, hlambani inyawo imake tata, hlambani inyawo maqebengwana, hlalani phantsi ningendeve nikhululeke malagama lenkosi. Xa sizawuphuma bawumadolo, xa sizawuphuma sibheke eholweni, uthi umbhaleli wethu apha phezu kwentaba xa ezawuphuma la madoda awuphanga impahla zikakumkani. Nkosi yam. Malibongwe igama lenkosi. Xa ezawuphuma la madoda awuphanga impahla zikakumkani, afika amadoda anokumkani ewile, ithi incwadi kaThixo baziphanga impahla zabo. Ngapha ngakumzokuthiwa iyabheshe, ithi incwadi kaThixo amadoda anobukroti ayiboni ngentlanga loo nto. Iwami yonke ndinikela kuJesu. Hayi ke. Iwami yonke ndinikela kuJesu. Ayifuni nokubhatalelwa. Ndinikela kuJesu. Ayifuni nokubhatalelwa. Yifounder le ye-Free Mission, i-Free Mission ifoundwe ngulo tata nalo mama, ifounder le. UThixo ke makabe nathi. Ngoku ke ndizokwehla ukwenzela uba sisondeleni ngaseholweni, enye nenye sizayixoxa phaa. UThixo ke makasithande, amen. Yabathu, amen, amen, amen. Masithandaze tata. Oh, amen, amen, amen. Oh, taba, taba. Amen, amen, amen. Masenze umthandazo. Okay, akho. Wena taba, taba. Amen, amen, amen. Oh, lo, lo, lo. Oh, lo, lo, lo. Yabathu. Esithi bona amen, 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 amen. Sawuvala amehlo. Egameni loYise neloNyana loMoya Ingcwele. Thixo namandla, Nkosi Namfefe, sicela amandla wakho mthetheleli. Ngale mini, Nkosi Nofefe, ethe yabunjwa nguwe mthetheleli. Besingayazi thina, Nkosi Nofefe, wena simandla wabe sewuyisekile mthetheleli. Namhlanje, Nkosi Nofefe, nxa sokhumbula simandla, Nkosi Nofefe, umntwana wakho mthetheleli othe wamsondeza ngakuwe simandla, sicela inhliziyo ezinye, Nkosi Nofefe. Athi uYesu Kristu xa beshiya athi ndinishiya ngosimandla, bambanani ngosinofifi ngothando ebendinithanda ngalo, kodwa intliziyo yenu mayingakhathazeki. Xa namhlanje ngosinofifi sisondela kuwe mthetheleli, sicela intliziyo simandla ezobamba lo msebenzi zingenamkhinqo mthetheleli. Nantsi ifemeli sonina ndimisa phambi kwakho mthetheleli. Uthando lwakho simandla malubabumbe ngositofefe, libabumbe simandla, bayazi simandla wakho umdamsela umthetheleli wamandla uphelile ngositofefe, ngosimandla sitofefe mabathathe indawo umthetheleli. Athi simandla xa sawunikela simandla ngositofefe indawo simandla sitofefe, xa uMoses simandla eshiyeka mthetheleli, uthi simandla kumkhonzi wakhe angoyiki mthetheleli, unaye ngositofefe. Cela simandla simandla nentombi mthetheleli ethe yashiyeka simandla nabantwana mthetheleli, angoyiki ngosinofifi kuba eyazi simandla unaye mthetheleli, akayedwanga, akayedwanga mthetheleli, kuba ngosimandla nguThixo simandla ongasiyekeliyo ngosinofefe. Kungoko simandla simandla namhlanje mthetheleli, xa sisondeza ifemeli simandla sinofefe, makulawula uthando, kulawula uxolo, kulawula simandla amandla wakho mthetheleli, kuthande wena simandla ngosinofifi. Siyazithoba phambi kwakho ngegama lenkosi Yesu Kristu, amen. Bawo singahambani ke sele holweni, asivume sisele holweni.